Sjoch, bist der al. Watst foar my stean. En soms mei Yldau as dy der sin yn hat. Hjoed net. Memme is klear. Ik bin klear. In nije dei, in nije vlog. Nou jonges, wat wie it in heftich wykein, mar wat wie it moai. Wy hawwe de hiele wike dwaande west alles op te setten foar it Rockabilly Fest. En ja, Jaren wol jim de klean noch net sjen. Wy sille aanst in TikTok opnimme, dus wy ha ús no lelijk, it hier lelijk en de klean wat lelijk, hè? Dus as jim tinke, wat ha dy oan? It is foar de TikTok. Mar ja, wat ha we in skitterende dei hân. En nou, juster ha we fan alles al wat oprûme. Jûn mar wat de lêste dinkjes noch even dwaan. Mar wat fûnsto derfan, Jaren? Ik fûn it superleuk. Jim ha ek best wat ferkocht, hè? Ja. Echt super folle. Ja, de bands gie allegear goed. Ja, kwa oantal besoekers wie goed. Dus eigenlik niks op oan te merken. Allinnich dat it wol impact hat. It is wol heftich, sis mar. Hè, dan bist al de hiele wike oan it opbouwen en dan de hiele dei dêr omstrunen. Mar ja, ik ha mei in goed gefoel. En no krijst hieltyd allegear fotokes en fideo's binnen. Dus ja, dan beleefst it gewoan noch in kear. Dat is wol hiel erch leuk. Dus, mar wêrom binne we yn it swart? Ja. We gean in TikTok meitsjen. En dat is in bytsje in soart fan metamorfose TikTok, hè? Dus wy sille gewoan earst yn it swart mei it hier sa. Dus dan begjinne we de TikTok sa. En dan úteinlik wurdt de TikTok gekleurd en mei it hier los. Dat is in bytsje it idee. Ja. Mar ik sil earst ien fan bêd helje, want dy ropt mem. Hark, sille we har ris even ophelje? Memmie! Tink oan net. Wa is hjir? Hallo. Wa is hjir? Hey. Is dat Yara? Dat is toch leuk? Kiekeboe. Lukt dat Yara of moat ik har tille? It is best wol in bytsje heavy. Tink om 'e hollen. Ja, it is wat. Ah, de nichtsjes. Sa. Nou, earst mar bekomme net, Yldau. Dit is leuk. De Yara hjir, hé. We sille noch even in gleske drinken dwaan en wat ite. En dan gean we oan dwaande mei de TikTok fan swart nei fêst hier, nei kleur en los hier. Mar earst even in gleske drinken en wat lekkers. Hey Yldau, hie Yara in moai winkeltsje op it Rockabilly Fest? Ja. Wat ferkocht Yara allegear? Snoepies. Snoepies en wat Hoe faak hasto ek wol snoepies kocht? Hoe faak hasto snoepies kocht? En doe hiest ek diamantsjes op, toch? Ja. Ja. Dy binne no fuort. No, wêr binne dy no? Yn it gers. Yn it gers? Oh nee. Hobbel yn 'e dyk, hobbel yn 'e dyk, kat yn 'e wei. Oh jee. Swart, Yldau is yn it swart. Yldau docht ek mei, Yldau. Wy gean in dânske dwaan. Yara hat alles klearsetten, dus wy sille ris even sjen oft we dit kinne. Ik set jim mar neist. Net gek. Wolst meidwaan of net, Yldau? Sille we dan hjir mei Yldau meitsje? Kinst dizze opslaan of net? Ja. Oh, sjoch. Nou, gaan we doen. Gie hielendal mis. Yldau wie ynienen fuort. Do wiest kwyt. Oh, wy moatte Yldau in bytsje wekker wurde, of net? Ja, hinderet niks, jong. Dan brûke we dy earste lint. Ja. Of dogge we noch ien foar it brekken? Bytsje hjir. Sjochst, wêr is Yldau? Kinst dy sjen? Oh. Earst op. Ja. Sjoch, is der al. Nee, ik wol earst op. Nee. Wolst foar my stean? Wolst foar Yara? Wat wolst? Wolst sliepe? Is dyn hantsje wol brún? Dogge we no iets gekleurds en fels oan. En it hier en sa even normaal. Oké, we gean se opklaaien. Dit útsocht, mar we gaan even sjen oft se wol of net mei, want dat wit je noait. En foar my dizze en Yara docht in geel shirtsje oan. Hè, dan passe we allegear in bytsje yn dy gekleurde dingen by elkoar. Dus wy gean ris even omturnjen. Rêstich Leitsje. Oh, Yldau hat ek lipstift, jonges. It is. Oh, sjoch mar ris yn it spiegeltsje. Nee. Oh nee. Sjoch, wat fynst fan dizze? Dy. Nee. Nee, dat past net. Dat is, die is te grut. Die past niet. Ja, ik gean noch in bytsje wetter yn dizze krul. No, dat is klear. Se mem hier noch even wat. Even moai oan het bankje. Lekker leuk. Leuk. Klein zat. Even make-uppen, jongens. Mem. Ja, Lilla. Wat wolst no? No, ek noch iets oars? Dizze roze? Ja, nou, ik leau maar hoor je. Oh, shit, die erop. En wat dogge we dan no aan? Want dy dienen krekt sa. Nou, gewoon. First try. First try. Miskien wol leuk op 'e bilker stean kinne? Tante die Nacht, zit Ken. op haar knibbels. Oh ja, oeps. Gossie. Hâldt hiel wat yn sa'n TikTok. Wauw. Do meist aanlik wol meidwaan, meitsje earst dizze even. Meist do aanlik noch in kear op 'e kruk, oké? Ik wol even. Sjoch jongens, hoe moai dat die al is. Ja, dat is echt super moai. Ja. Zullen we die dan van die aan, mei dy derby aan ek noch in kear probearje? Zullen we die van die derby aan ek noch in kear dwaan? Wolst ek noch in kear derop? Even de, hè? Hey, ho, ho. Ah. Ik tocht jou dy noch in kroech, mar ik tiid har mar net mear. Nee, nee, nee. Nee, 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 helemaal niks. Nee, ik moat wol iets dwaan, of net? Wy dogge no niks. Wy dogge niks. Oh, ik net sa produktyf. Hân troch it hier. Gewoan. Swit op it bed, man. Maar ik wit net oft myn hân goed sit. Sa krekt hie ik him wol altyd hieltyd moai. Net gek. Net gek. Noch ien kear sjen. Is dit him? Ik tink it wol. Ja, dat is him. Dit is him. Jong, hy sit derop. Jara sil him noch even editen. Litte we jim oan it einresultaat noch even sjen. Supercool. Hey, oh, hey. Wolsto him oandrukke? Druk mar oan, druk him mar op. Mar sjen wat der gebeurt. Let op. Komt ie, komt ie. Let op, let op. Let op. 3, 2. Oare kleantsjes oan. Nou ja, sy stiet derop. Wolle jim no dizze TikTok of oare TikToks sjen? Sjoch dan op @tjitsvlog. Dêr stean al je TikToks, ûnder oare shorts, mar ek TikToks mei Jara. En soms mei Jildou, as dy der sin yn hat. Hjoed net. Memmie is klear. Ik bin klear. Ik soe sizze, fûnen jim dit no in leuke vlog? Abonnearje. Set in Blauwe druk op heech. Blau tûmke. Blau tûmke. Blau tûmke. Blau tûmke. En ferjit net de tsjillen te downloaden foar dyn. Oant de nije Tjitsvlog!